skręcamy prawą do boku. I tak jak mówię, no, ta maszyna, ona jest spięta z traktorem tym 36-konnym, natomiast to znaczy, że można ją bez problemu spiąć z traktorem 18-konnym i też bez najmniejszego problemu sobie z tą kosiarką ten traktor poradzi. Zapotrzebowanie mocy tej kosiarki jest na poziomie minimalnym 12 koni. Natomiast